Siôn Corn a'r anrheg gorau un. Mae'r Nadolig eto'n agosáu, pan fydd plant bach Cymru i gyd yn eu gwlâu, yn disgwyl ymweliad gan yr annwyl Siôn, yr hen ddyn mwyn sydd o hyd ar y lôn. Ac un Nadolig bues i'n brysur yn gwneud anrhegion a'i lapio mewn papur. Cael help y corachod, pob un wrth ei waith, yn paratoi ar gyfer y daith. Pob corach bach yn trefnu a chario, rhai'n creu a rhai'n lliwio, a rhai wrthi'n lapio. Pob anrheg yn dwt yn y car llusg mawr, ac yn barod i gychwyn o fewn yr awr. Ydy'r rhestr yn barod? gwaeddodd Siôn. Fi yw hwnna, wrth gwrs. Mae 'na filoedd o dai o Fynwy i Fôn. Yna, Daeth ateb gan un o'r corachod. Odi, Mister Corn, mae popeth yn barod. Pob anrheg, medde fi. Pob carw neu le, yn barod i hedfan dros wlad a thre. Odyn, Mister Corn, sdim rhaid i chi boeni. Dim ond dilyn y rhestr a chaiff neb ei siomi. Ac i ffwrdd â mi yn uchel i'r awyr. A'r ceirw i gyd yn barod am antur. Fe es i i Gasnewydd, Y Fenni, Caereinion, Llanfyllin, Glyn Ceiriog, Bryn Eglwys, Llanarmon, Wrecsam, Yr Wyddgrug, Llandyrnog, Bodfari, Conwy, Bangor, Sir Fôn a Phwllheli. Pob aelwyd yn dawel, a'r mince peis a'r moron yn cadw'r holl geirw a minne yn reit fodlon. Trawsfynydd, Dolgellau, Corris, Llanwrin, ond wrth deithio i lawr i gyfeiriad Caerfyrddin, ac wrth edrych ar restr yr holl anrhegion, Fe es i'n welw a theimlo'n ddigalon. Er bod llu o anrhegion yn llenwi pob sach, doedd yna'r un anrheg i Gwydion bach, y bachgen gorau a fu drwy'r flwyddyn yn diolch, yn helpu ac yn bita ei grystyn. Chwiliais drwy'r holl restr faith. Roedd fy nghalon ar dorri, a'm llygaid yn llaith. Yn sydyn, daeth syniad o rywle'n fy mhen. A chydiais mewn papur ac amlen wen ac ysgrifennais un neges o'm calon. Cau'r amlen a rhoi arni'r enw Gwydion.